Helo bawb, sut ydych chi? Da iawn, gobeithio. Sori. Dwi wedi colli yn llais dipyn bach. Dwi wedi colli yn llais dipyn bach. Yn y fideo yma, dwi'n mynd i ddefnyddio hwn, hon, honna, hwnna, hein, heina. Mae nhw yn gallu bod yn anodd weithiau. So dwi'n gobeithio bydd y fideo yma yn helpu chi. Dwi'n darllen heddiw, dwi'n trio darllen heddiw. Dwi'n darllen papura. Dwi'n darllen y papura yma, a dwi'n darllen y papura yna ar y bwrdd. Dwi eisiau darllen hein gynta, wedyn dwi eisiau darllen heina. So dwi eisiau darllen y papura yma, wedyn dwi eisiau darllen y papura yna. Dwi eisiau darllen hein, wedyn dwi eisiau darllen heina. Dwi eisiau darllen hein, wedyn dwi eisiau darllen heina. A dwi wedi prynu llyfrau newydd hefyd. Dwi wedi prynu hwn, a dwi wedi prynu hwn. Dwi wedi prynu 2 lyfr newydd. Dwi wedi prynu hein. Dwi wedi prynu hein. Dwi wedi prynu llyfrau yma ar y we. Dwi wedi prynu hein ar y we. Dwi wedi prynu y llyfr yma ar y we, a dwi wedi prynu y llyfr yma ar y we. Dwi wedi prynu'r llyfrau yma ar y we. Mae hwn yn dena ac yn ysgafn, ond mae hwn yn drwchus ac yn drwm. A mae hwn, llyfrau a'i law ydyn nhw. Aros, neu roed chi lawr o fanna. Llyfrau a'i law ydyn nhw, so mae yna hoel. Mae yna hoel. Mae o'n fudur a mae o wedi plygu. Tra dwi'n darllen, dwi'n licio gwneud nodiadau. A dwi wedi bod yn sgwennu efo'r feiro yma. Dwi wedi bod yn sgwennu efo'r feiro yma. Tra dwi'n darllen, dwi'n licio gwneud nodiadau. Dwi wedi bod yn sgwennu efo hon. Dwi wedi bod yn cnoi hon. Ond, dwi wedi bod yn cnoi hon. Dwi wedi bod yn sgwennu efo hon. Dwi wedi bod yn sgwennu efo'r feiro yma. Mae gen i feiro arall. Dwi ddim yn gwybod lle mae honna. Mae gen i 2 feiro. Beiro ddu a beiro las. Mae gen i 2 feiro. Beiro ddu a beiro las. Mae hon gen i. Ond dwi ddim yn gwybod lle mae'r feiro las. Mae honna yn y magu. Mae honna yn y magu. Ydy. Mae hi yn y magu. Dyma feiro las. Felly, dwi'n sgwennu efo hein. Dwi'n sgwennu efo hein. Mae hon yn daclus. Dwi heb gnoi hon. Mae hon yn iawn. Hwna ydy yn llyfr nodiadau. Hwna ydy yn llyfr nodiadau. Heina ydy y meiro si. Heina ydy ym mhapurau a heina ydy yn llyfrau newydd i. Felly hwna ydy yn llyfr nodiadau. Heina ydy meiro si. Heina ydy mhapurau dwi eisiau darllen heddiw a heina ydy llyfrau newydd. Felly hwn ydy yn llyfr nodiadau. Hein ydy meiro si. Hein ydy y papura dwi eisiau ddarllen heddiw, a hein ydy'r llyfrau newydd. Llyfrau a'i law newydd. A os dwi'n mynd yn ôl yma, a dwi'n pwyntio, heina ydy'n llyfrau a'i law newydd i. Heina ydy y papura dwi eisiau ddarllen heddiw. Hwna ydy yn llyfr nodiadau i, a heina ydy y meiro si. Honna ydy ym mhaned i.
Honna ydi ymhaned i. Hon ydi yng nghwpan i. Hon ydi ymhaned i. Honna ydi ymhaned i. Dwi wedi bod yn garddio hefyd achos mae hi mor braf. Dwi wedi bod yn garddio achos mae hi mor braf. Mae hi mor gynas. Dwi isio symud y twmpath yma i'r bin gwyrdd. A dwi isio symud y twmpath yna i'r bin gwyrdd hefyd. Dwi isio symud hwn i'r bin gwyrdd a dwi isio symud hwnna i'r bin gwyrdd. So, y twmpath yna a'r twmpath yma, dwi isio symud nhw i'r bin gwyrdd. So, dwi isio symud hwn, dwi isio symud hwnna, ond os dwi'n sefyll yma ac yn pwyntio, dwi'n gallu deud dwi isio symud hwnna i'r bin gwyrdd. Dim i'r bin gwyrdd, i'r bin brown. Dwi isio symud y twmpatha yna. Dwi isio symud y twmpatha yna i'r bin brown. Dwi isio symud y twmpatha yna. Dwi isio symud y ddau dwmpath yna i'r bin brown yma. Dwi isio symud y twmpatha i'r bin brown yna. Yn anffodus, mae o yn llawn yn barod. Yn anffodus, mae o'n llawn yn barod. Ella fedrai stwffio. Dwi'n meddwl fedrai stwffio. Swn i'n licio ista allan, achos mae hi mor braf. Swn i'n licio ista allan, achos mae hi mor braf. Mae gen i ddwy gadar. Mae gen i'r gadar yma, a mae gen i y gadar yna. Mae gen i'r gadar yma, a mae gen i'r gadar yna. Mae gen i hon, a mae gen i honna. Mae gen i honna, a mae gen i hon. Mae hon yn y cysgod. Mae honna yn yr haul. Ond os dwi'n symud i'r haul, mae hi'n boeth. Rŵan, mae hon yn yr haul, a mae honna yn y cysgod. Rŵan, mae'r ddwy gadar yn yr haul. Mae hein yn yr haul. Mae hein yn yr haul. Ond os dwi'n mynd i ffwrdd a dwi'n pwyntio, mae heina yn yr haul. Mae heina yn yr haul. Wel, gobeithio bod hynna wedi helpu chi dipyn bach. Gobeithio bod y fideo yna wedi helpu chi dipyn bach efo hwn, hon, hwnna, honna, hein a heina. Gadwch chi mi wybod yn y sylwadau o dan y fideo be oeddech chi'n feddwl. Gadwch chi mi wybod yn y sylwadau o dan y fideo be oeddech chi'n feddwl. Nath o helpu? Oedd hwnna yn helpu chi? Diolch am wylio. Tan tro nesa. Helo bawb, sud ydych chi? Da iawn, gobeithio. Sori. Dwi wedi colli yn llais dipyn bach. Dwi wedi colli yn llais dipyn bach. Yn y fideo yma, dwi'n mynd i ddefnyddio hwn, hon, honna, hwnna, hein, heina. Mae nhw yn gallu bod yn anodd weithiau. So dwi'n gobeithio fydd y fideo yma yn helpu chi.
Dwi'n darllen heddiw. Dwi'n trio darllen heddiw. Dwi'n darllen papura. Dwi'n darllen y papura yma. A dwi'n darllen y papura yna ar y bwrdd. Dwi eisiau darllen hein gynta. Wedyn dwi eisiau darllen heina. So dwi eisiau darllen y papura yma. Wedyn dwi eisiau darllen y papura yna. Dwi eisiau darllen hein. Wedyn dwi eisiau darllen heina. Dwi eisiau darllen hein. Wedyn dwi eisiau darllen heina. A dwi wedi prynu llyfrau newydd hefyd. Dwi wedi prynu hwn. A dwi wedi prynu hwn. Dwi wedi prynu 2 lyfr newydd. Dwi wedi prynu hein. Dwi wedi prynu hein. Dwi wedi prynu llyfrau yma ar y we. Dwi wedi prynu hein ar y we. Dwi wedi prynu y llyfr yma ar y we. A dwi wedi prynu y llyfr yma ar y we. Dwi wedi prynu'r llyfrau yma ar y we. Mae hwn yn dena ac yn ysgafn. Ond mae hwn yn drwchus ac yn drwm. A mae hwn, wel, llyfrau a'i law ydyn nhw. Aros. Neu roed chi lawr y fanna. Llyfrau a'i law ydyn nhw. So, mae yna hoel. Mae yna hoel. Mae o'n fudur a mae o wedi plygu. Tra dwi'n darllen, dwi'n licio gwneud nodiadau. A dwi wedi bod yn sgwennu efo'r feiro yma. Dwi wedi bod yn sgwennu efo'r feiro yma. Tra dwi'n darllen, dwi'n licio wneud nodiadau. Dwi wedi bod yn sgwennu efo hon. Dwi wedi bod yn cnoi hon. Lwch fi. Ond, dwi wedi bod yn cnoi hon. Dwi wedi bod yn sgwennu efo hon. Dwi wedi bod yn sgwennu efo'r feiro yma. Mae gen i feiro arall. Dwi ddim yn gwybod lle mae honna. Mae gen i 2 feiro. Beiro ddu a beiro las. Mae gen i 2 feiro. Beiro ddu a beiro las. Mae hon gen i. Ond dwi ddim yn gwybod lle mae'r feiro las. Mae honna yn y magu. Mae honna yn y magu. Ydy. Mae hi yn y magu. Dyma feiro las. Felly, dwi'n sgwennu efo hein. Dwi'n sgwennu efo hein. O, mae hon yn daclus. Dwi heb gnoi hon. Mae hon yn iawn. Hwna ydy yn llyfr nodiadau. Hwna ydy yn llyfr nodiadau. Heina ydy y meiro si. Heina ydy ym mhapurau a heina ydy yn llyfrau newydd i. Felly hwna ydy yn llyfr nodiadau. Heina ydy meiro si. Heina ydy ym mhapurau dwi eisiau darllen heddiw a heina ydy llyfrau newydd. Felly hwn ydy yn llyfr nodiadau. Hein ydy meiro si. Hein ydy y papura dwi eisiau ddarllen heddiw, a hein ydy'r llyfrau newydd. Wel, llyfrau a'i law newydd. A os dwi'n mynd yn ôl yma, a dwi'n pwyntio, heina ydy'n llyfrau a'i law newydd i. Heina ydy y papura dwi eisiau ddarllen heddiw. Hwna ydy yn llyfr nodiadau i, a heina ydy y meiro si. Wel, honna ydy ymhaned i. Honna ydy ymhaned i. Hon ydy yng nghwpan i. Hon ydy ymhaned i. Honna ydy ymhaned i. Dwi wedi bod yn garddio hefyd achos mae hi mor braf. Dwi wedi bod yn garddio achos mae hi mor braf. Mae hi mor gynas. Dwi isio symud y twmpath yma i'r bin gwyrdd. A dwi isio symud y twmpath yna i'r bin gwyrdd hefyd. Dwi isio symud hwn i'r bin gwyrdd a dwi isio symud hwnna i'r bin gwyrdd. So, y twmpath yna
a'r twmpath yma. Dwi eisiau symud nhw i'r bin gwyrdd. So, dwi eisiau symud hwn. Dwi eisiau symud hwnna. Ond os dwi'n sefyll yma ac yn pwyntio, dwi'n gallu dweud dwi eisiau symud hwnna i'r bin gwyrdd. Sori, dim i'r bin gwyrdd. I'r bin brown. Dwi eisiau symud y twmpatha yna. Dwi eisiau symud y twmpatha yna i'r bin brown. Dwi eisiau symud y twmpatha yna. Dwi eisiau symud y ddau dwmpath yna i'r bin brown yma. Dwi eisiau symud y twmpatha i'r bin brown yna. Yn anffodus, mae o yn llawn yn barod. Yn anffodus, mae o'n llawn yn barod. Ella fedrai stwffio. O, ie. Dwi'n meddwl fedrai stwffio. Swn i licio ista allan, achos mae hi mor braf. Swn i licio ista allan, achos mae hi mor braf. Mae gen i ddwy gadar. Mae gen i'r gadar yma, a mae gen i y gadar yna. Mae gen i'r gadar yma, a mae gen i'r gadar yna. Mae gen i hon, a mae gen i honna. Mae gen i honna, a mae gen i hon. Mae hon yn y cysgod. Mae honna yn yr haul. Ond os dwi'n symud i'r haul, mae hi'n boeth. Rwan, mae hon yn yr haul, a mae honna yn y cysgod. Rwan, mae'r ddwy gadar yn yr haul. Mae hein yn yr haul. Mae hein yn yr haul. Ond os dwi'n mynd i ffwrdd, a dwi'n pwyntio, mae heina yn yr haul. Mae heina yn yr haul. Wel, gobeithio bod hynna wedi helpu chi dipyn bach. Gobeithio bod y fideo yna wedi helpu chi dipyn bach efo hwn, hon, hwnna, honna, hein a heina. Gadwch chi mi wybod yn y sylwada o dan y fideo be oeddech chi'n feddwl. Gadwch chi mi wybod yn y sylwada o dan y fideo be oeddech chi'n feddwl. Nath o helpu? Oedd hwnna yn helpu chi? Diolch am wylio. Tan tro nesa.